Welcome again kuri TWENGAKO TV nk'ibisanzwe, reka tubifurize ibihe byiza aho muri hose. Uburiho rero Nibo baturoga is out now. MB Data ahejeje kudutamo hit song Yoshi good song yirangiza umwaka, mbese yigiye kurangiza umwaka guys. Ni indirimbo yaje gusohoka ubu nyene ku rubuga rwa YouTube aho yari yabitangaje mu misede yanasohora na coming soon y'indirimbo Nibo baturoga. Ni indirimbo iri mu butuma bwishye ati mbi ko nababona muri hehi ati muri ndiriye ndonke muheze mu telefoni ati Nibo baturoga byinshi nyine. Ni indirimbo rero ubona kikomeje kuvugisha abantu benshi, mbese aho ubona MB Data akomeje kwigarurira imitima y'abantu benshi, akaguma asura indirimbo zigiye zitandukanye inyuma y'amahiti, inyuma y'ahatareherutse kuduha indirimbo hit cyangwa se indirimbo iryohera abantu nkuko vyahora. Ngo buryango wakubiriye ngabishatse n'ubundi yo komika. Guys, umuhiti maker wanyu yongeye rero gusohora indirimbo imeze neza, indirimbo irenze. Genda ku rubuga rw'uyu mumushigikire rwa free rwa YouTube, ni MB Data, aho ubona yuko indirimbo yiwe ikozwe neza. Tugiye mu ruhande rwa production ni Younger producer ubona ko yibikoze neza, ariko mix na master ikaba yakozwe na Giga Beat. Mbese mu amasanamu meza cyane. Indirimbo kuba ari nziza muri audio no mu masanamu ni nziza cyane, ukaba yakozwe na Maju producer bamwitwa Maju niwe yashoboye gukora iyo video ya MB Data. Genda rero mumushigikire hataravisa. Ni hit song, ni indirimbo iryoshe cyane, ubona ko yabikoze neza mu majambo meza. Iyi ni hit.